E aloha mai kākou e nā hoahānau o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo, o ka poʻe hoʻāno o nā lā hope nei. ʻO wau ʻo Lonoikuā, e huikala mai iaʻu. A ʻo wau hoʻokahi ma kēia kūkākūkā ʻana o kākou i kēia lā. No laila, naʻu nō e pule wehe a hoʻomau aku i ka haʻawina a kākou. E pule kākou. E ko mākou Makua i loko o ka lani, e aloha hoʻi mākou i ka, i ke aloha iā ʻoe no nā pōmaikaʻi a pau loa āu i hāʻawi mai nei iā mākou. Ke mahalo aku nei mākou iā ʻoe no kēia lā Sābati āu i hoʻolaʻa ai no ka pono o kāu mau poʻe keiki, nā poʻe kanaka e noho ana ma kēia honua nei. A ke nonoi haʻahaʻa aku nei au iā ʻoe ke Akua e noho pū me mākou e i lilo ai ia manawa i kūpono no mākou a pau loa nā poʻe e hoʻolohe mai ana. A eia kā mākou leo pule nei ma loko o ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. E huikala mai iaʻu no ka hemahema i ka ʻōlelo ʻana iaʻu iho, ʻaʻole wau i hana mua. Laila he ʻano ʻē ke nānā aku. No laila, ʻo ia wale nō kaʻu e hōʻike aku ai iā ʻoukou i kēia lā, ʻo ia hoʻi kekahi mau paukū i loko o ka mokuna kana, e huikala mai iaʻu, 52 o nā Perita a me nā Kauoha. No laila, heluhelu nō au. A eia hou, E hāʻawi aku nō au iā ʻoukou i kumu hoʻohālike ma nā mea a pau, i ʻole ai ʻoukou e hoʻopunipuni ʻia, no ka mea, eia ʻo Sātana ma ʻō a ma ʻaneʻi o ka ʻāina, a ke hele nei ʻo ia e hoʻopunipuni ana i nā lāhui kanaka. No ia mea, ʻo ka mea e pule ana me ka ʻuhane mihi, ʻo ia ka mea e ʻāpono ʻia e aʻu, inā e mālama ʻo ia i kaʻu mau lawelawe paʻa. ʻO ka mea e ʻōlelo ana me ka ʻuhane mihi, nona ka ʻōlelo haʻahaʻa, e hoʻonaʻauao aku ana no ke Akua ia, inā e mālama ʻo ia i kaʻu mau lawelawe paʻa. No laila, he kumu hoʻohālike kēia na ke Akua i hōʻike mai. A kekahi mea aʻu e hoʻomaikaʻi aku nei i kona inoa, ʻo ia hoʻi ka hōʻike leʻa ʻana i ke, uh, ke kāula ʻo Iosepa Kamika, Um, ʻaʻole i unuhi ʻia kēia ʻōlelo. Ua ʻōlelo leʻa ke Akua iā ia, hōʻike leʻa iā, iā Iosepa i kēia mau manaʻo, i ʻole kākou e hoʻopunipuni ʻia. No laila, ʻo kēia ke kumu hoʻohālike. ʻO ia ke kumu aʻu i hōʻike ai kēia kiʻi a Iesū Kristo no ka mea, ʻo Iesū ko kākou kumu e hoʻohālike ai. No laila, mai laila, ma, mai ona mai ʻo ia kēia mau manaʻo aʻu e heluhelu, i heluhelu aku nei. A kēia mau lā, nui ka hoʻopunipuni ʻia ʻana o kākou. A hiki iā kākou ke hele i ka internet a heluhelu a lohe i nā nūhou, a ʻoiaʻiʻo, ʻoiaʻiʻo ʻole paha, ʻaʻole ʻike ʻia inā he ʻoiaʻiʻo. No laila, pehea kākou e ʻike ai? ʻO kekahi hōʻailona, aia nō i loko o kēia mau mea, ʻo ia hoʻi, ke kanaka nona ka ʻuhane mihi, ʻae, iā ia e pule ana i ke Akua, inā hana ʻo ia me ka ʻuhane mihi, he, he kūpono, ʻāpono ʻia e ke Akua. A inā ʻōlelo ʻo ia i kekahi, a i ʻole hōʻike i kekahi manaʻo me ka ʻuhane mihi, E nona ka ʻōlelo haʻahaʻa e hoʻonaʻauao aku ana, e like me kēia, no ke Akua kēia. No laila, he kūpono ka naʻau haʻahaʻa, ʻae? A he aha kēlā ʻōlelo kaulana i loko o Mataio, eh? Ka ʻōlelo a Iesū, ka haʻi ʻōlelo ma ka mauna, ʻeā? ʻAe, pōmaikaʻi nā poʻe haʻahaʻa no ka mea, no, no ka mea, no lākou ke aupuni o ka lani. No laila, ʻāpono ʻia uh, nā poʻe i loaʻa kēia ʻano naʻau haʻahaʻa, a ʻo ma ʻaneʻi nei, ʻōlelo ʻia ka ʻuhane mihi. ʻAe, no laila, ʻaʻohe mea ʻē aʻe aʻu e, e ʻōlelo aku ai koe naʻe kēia, inā haʻaheo kākou e nihi ka hele, e makaʻala, e mihi e pono ai. A inā pule kākou i ke Akua a me ka haʻaheo, no ka mea, ka haʻaheo ka ka ʻēkoʻa o haʻahaʻa ʻeā, haʻahaʻa, haʻaheo. A ʻo kekahi mea ʻē aʻe, ka hoʻonaʻauao ʻia aku. E. Inā hoʻonaʻauao ʻia ke kanaka e e mālama i nā kānāwai a ke Akua, e hahai i kāna keiki ʻo Iesū Kristo, he kūpono nō kēlā. No laila, e e mālama kākou i kā, kā kākou mau ʻōlelo, nā huaʻōlelo a kākou e puana aku ai, e noʻonoʻo pono ma mua o ka hoʻopuka ʻana. ʻAe. He aha hou aku. Mm. A noʻonoʻo aʻela au no Iesū Kristo iā ia e ola ana ma kēia honua nei, ua hōʻike pono ʻo ia ma kāna pule ʻana i ke Akua. E ko mākou Makua i loko o ka lani, e hoʻāno ʻia kou inoa, e hiki mai kou aupuni, e mālama ʻia kou makemake ma ka honua nei, e like me i e mālama ʻia ma ka lani lā. Ua hōʻike mai ʻo ia i kumu hoʻohālike no ka pule ʻana, a i kāna ʻōlelo ʻana me nā kānaka, nā kānaka ʻilihune a me nā kānaka kaulana, waiwai, a ua hōʻike mai ʻo ia i ke kamaʻilio ʻana, i ke kamaʻilio ʻana me nā kānaka, a me ka naʻau haʻahaʻa, me ka ʻuhane mihi. Ua mālama ʻo ia i ka makemake a ke Akua i nā manawa a pau. No laila, he kumu hoʻohālike maoli ʻo Iesū Kristo iā kākou. A ʻo kekahi mea hoihoi iaʻu i kaʻu ʻike, ʻo ia hoʻi ka māmala ʻōlelo hope loa ma ka 16. A inā e mālama ʻoe i kaʻu mau lawelawe paʻa, ʻae. No laila, kekahi mau kanaka, me he mea lā he ke ʻōlelo nei lākou me ka ʻuhane mihi, akā inā ʻaʻole lākou mālama i nā kānāwai a ke Akua, ʻaʻole mālama i nā lawelawe paʻa a ke Akua, he hoʻokamani ma kekahi ʻano, ʻeā. No laila, e nihi ka hele, e nānā kākou i nā lawena o kānaka, a i kūpono nō hoʻi ko kākou hoʻoholo ʻana, ko kākou koho ʻana i ka pono. Kekahi manawa, nānā ʻia ke kiʻi, oh, nani nō ke kiʻi, a makemake e kūʻai, ʻeā. Akā, ʻaʻole paha ia he maikaʻi no kākou, he hoʻopunipuni ma kekahi ʻano. A wahi a ka Haku ma ka 14, hoʻopunipuni ana i nā lāhui kanaka, ʻo ia ka ka hana, ka hana, he aha ia, uh, maʻalea, maiau paha a Sātana, ke kepelo, aia nō ʻo ia ma ʻō ma ʻaneʻi o ka ʻāina. Ke hele nei ʻo ia e hoʻopunipuni ana i nā lāhui kanaka. No laila, ʻaʻohe lāhui kanaka i loaʻa ʻole i loaʻa ʻole ai kēia pōʻino a nā lāhui kanaka a pau. A hiki ke ʻike ʻia ma ka nūhou, he ʻaloʻohia nō hoʻi kākou i nā pōʻino like ʻole a ma loko o ke aupuni, a ma loko o nā home, ma nā kula, ma ka ʻāina kekahi, kēia poepoe honua nei. A pilikia, he wā pōpilikia kēia, no laila pehea kākou e lanakila ai? A kaʻu e ʻike nei ma ʻaneʻi, ʻo ia hoʻi e mihi. Inā e mihi kākou i nā mea liʻiliʻi a me nā mea nui o ka hewa a me ka hemahema, a e hoʻokokoke ʻia ana kākou i ke Akua. A lilo ana ko kākou ʻuhane me ka, e, i mihi, ʻae. A, he ʻōlelo noʻeau ko kākou ʻeā, ʻae, ʻo ka lāʻau e lapaʻau ai ke kanaka ʻo ia hoʻi ka mihi. ʻAe. No laila e mihi kākou. E mihi kākou. A mai haʻalulu a, i ka mihi. A, mai waiho a, i nā lawehala, i nā um, hewa o kākou ma loko o ka ʻohana a i ʻole ka hana. E, e nānā pono kākou i kēia mau hewa a e hoʻoponopono koke. Hoʻoponopono koke a mihi e pono ai. I, e ʻoki ʻia kēia mau pilikia, kēia mau poʻe hihia i loko o kākou. E, e noho maluhia ai, e noho. Me ka naʻau a ʻuhane mihi. No laila, eia ka haʻawina, he haʻawina pōkole kēia, a ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. No laila, naʻu e, e pani i kēia haʻawina me ka pule. ʻAuhea ʻoe e ka Haku, ka Makua mau loa, ka mea nāna i hana ka lani me ka honua, mahalo e ke Akua no kēia noho noho ʻana ma ke ma kēia hālāwai nei ʻo wau hoʻokahi me ʻoe a me nā poʻe e hoʻolohe mai ana. Ua puka mai kekahi mau manaʻo i loko oʻu no kēia mau paukū a i kūpono ai kēia mau manaʻo a e ʻoluʻolu ke Akua e hoʻopōmaikaʻi a e hoʻopōmaikaʻi ia a nāu nō e ʻoki hoʻokaʻawale a hoʻokuʻu i nā hihia inā ua ʻōlelo hewa au e huikala mai ʻoe iaʻu. ʻOluʻolu e nāu nō e hoʻomālamalama mai i nā manaʻo aʻu a me nā mana nā ʻōlelo aʻu i hoʻopuka ai. A mahalo iā ʻoe e ke Akua no kāu keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo no ko kona hōʻike ʻana mai iā mākou pehea ka pehea mākou e mālama aku ai i ka mau poʻe kānāwai, pehea mākou e aloha a mālama kekahi i kekahi. A i ʻole mākou e hoʻopunipuni ʻia e ke kepelo, e ʻoluʻolu e hoʻopōmaikaʻi mai iā mākou e hele pū me ʻoe ma ke alahele āu i hoʻokumu ai e naue pono ai. A eia kaʻu leo pule nei ma loko o ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Ua pau.